Halo, assalamualaikum semuanya. Ketemu lagi dengan kami Nana Family Cindo. Seperti biasa ya, ini salah satu kegiatan rutin saya, yaitu menghadiri rapat sekolah anak-anak. Kita ke kelas yang baru untuk Ting-Ting. Aduh, Ting-Ting ada di lantai 5. Sudah selesai kita rapatnya. Halo, assalamualaikum, susu ayi. Iya, nenek. Ini saya lagi nungguin Toto pulang ya. Dia pulang jam 3.30. Tadi Lawsonnya bilang katanya sampai di Leijo ini jam 3.30. Sambil nunggu waktu, ngeliatin ini anak-anak lagi main. Oh, ini itu siapa? Dia main pistol-pistolan. Ini Huahua lagi apa? Huahua, kamu lagi apa? Pas sini dulu. Sini dulu kamu di sini. Oh, ini siapa ambil? Papa. 对，爸爸，那个，对，已经洗过了，就，哦，就洗了，就爸送给我们，是我，他在这里已经实时洗过了，哦，就洗了。 Ini lihat ada buah ini ya. Ini tidak tahu. Ini buahnya rada-rada sedikit asam ya. Enak namanya apa kok namanya kok? 我也不知道这啥名字，但挺好吃的。里面有核。哦，你看，你看，花花 lagi belajar. Akupuntur oleh papahnya disuruh belajar akupuntur. Ayo,妈，你看这里面包的是棉花。来，你们这个制作步伐很简单，爸就是我们弄这个医用的，这是医用棉花，把棉花包在两个纸里面，然后就很简单就成功了。爸爸让我们学这个，长大后好练针。你们也可以像我一样，以后呢，它是，这个这四个手指在这里，在这里。 要近一点，这样子扎进去，然后爸叫我再这样旋转，这个东西旋转，旋转，就无限旋转，旋进去，一边旋转一边刺进去，然后呢你们会看，然后呢这是抽出了个洞，爸就让我们这样练。 Ini papahnya suruh anak-anak ini belajar dulu tusuk pakai ini ya, pakai apa kapas dibalut sama tisu. Nah, ini lihat dulu mama lihat. Nah, jarum ini kayak gini ya. Ini semuanya harus masuk ke pasien. Ada yang semuanya masuk, ada hanya yang sampai sini aja, ada yang sampai sini, tergantung ya, tergantung dari penyakitnya. Nah, ini jarum akupuntur yang biasa suami saya pakai ya. Suami saya pesan sendiri kalau untuk jarumnya, karena tidak ada yang jual sesuai dengan yang suami saya mau. Jadi ini jarumnya pesan ya, karena dari panjangnya terus ukurannya itu yang sesuai dengan mau suami saya. Kalau di luaran ada ya yang jual kayak gini, tapi ukurannya memang tidak cocok dengan yang suami saya mau. Suami saya pakai akupuntur ini satu pasien satu ya, terus ini dimasukin ke dalam alkohol. Biasanya satu pasien itu ada 3 jarum, jarumnya pun beda-beda, tidak sama. Nah, kalau jarum ini suami saya pakai turunan dari keluarga beliau ya. Kalau yang suami saya dapat selama perkuliahan tidak jarum ini, tapi jarum yang kecil-kecil ya. Kalau yang didapat dari perkuliahan suami saya, jarumnya bukan jarum yang seperti ini ya, jarum yang
kecil-kecil di, yang di Indonesia juga biasa orang biasa orang pakai ya, yang ditusuk-tusuk banyak ke tangan kecil-kecil kan, terus nanti dibuang. Nah kalau suami saya tidak pakai jarum itu ya, beliau hanya pakai jarum ini saja. Kalau jarum ini saya tidak bisa ya, tapi kalau yang kecil-kecil yang gitu yang biasa dipakai di Indonesia itu saya bisa ya, tapi kalau ini saya tidak bisa. Jarum,如果你们觉得质量大不好的话，可以用这个包上来。那帮我打开一下，会打开。由于这个包上呢，它这个棉花里不会出来，这个纸也不就会这样子打开了。 来，包上。啊，不，不要全包，全包的话我这个就扎不了了。剪刀，5毫米，这么低。不要把全包，不然扎不了，你知道吗？这里扎不了，哎，能扎。哈哈哈哈哈。在。哎，不要小心，小心一点，这会扎着手呢。你们要这样子，要这样子，然后刺进去。 手不要像这样的，手不要像啊！手不要像这样的，会扎手的，你们知道吗？要这样的，要不要这样的。说吧，你自己说。我说这个。 Ini bukan anggur ya, teman-teman. Saya tidak tahu ini apa namanya. Cekel apa namanya, Wak? Gua nggak tahu. Kamu nggak tahu? Tata, Tata tahu ini apa namanya, Tak? Tata? Tahu, tidak tahu. Ini apa namanya? 叫什么名字？ 哦，大，罗龙， apa nama？我。kita semua nggak ada yang tahu ini apa namanya. ini bukan anggur. ini enak ya tapi cuma ada rasanya ada sedikit asam. tadi habis selesai rapat di sekolah Tingting ya. kalau rapat di sekolah Toto kemarin oleh papahnya. nah kalau rapat kenaikan kelas ini tadi itu Tingting untuk menentukan di kelas 2. Terus perkenalan dengan wali kelas baru. Jadi rapatnya 2 kali ke kelas yang lama dulu dikasih pengarahan apa-apa, terus ke kelas yang baru. Ting-ting dapatnya kelas 2 grade 8. Adanya di lantai 5. Tadi semua ibu-ibu ya, ibu-ibu pada bilang, aduh tinggi sekali katanya, terus capek naik tangganya. Apalagi nanti anak-anak ya kalau mulai sekolah, ya berapa kali harus naik tangga. Di rapatnya dari jam 8.30. Di kelas yang lama itu berapa? Di kelas yang lama sebentar ya rapatnya. Nah di kelas yang baru ini rapatnya panjang. Kita pulang jam 11.30. Jadi saya tidak masak, saya beli aja ini apa shopping. Oh my god, it's beautiful. Sudah pulang ternyata ini anaknya. 这个菊科亲拿来，他家里种的，早上来找你来两次。 这个菊科亲来。这个菊科亲给的。 baru ibu teh tanya, kawan Toto kemana belum datang? Aduh sudah datang. Ini dia kasih. Ternyata Toto sudah pulang ya, papahnya sudah jemput. Tas Swagger ini siapa kasih? 同学给的。哇，谁呀同学？ 就是敲门队的朋友给的，不是哪个？就是亚美给，就忘记给了，1年以前，当时就那个什么教育体育局什么局长在那当了年限发的。那你们学校没有一个得第一的？朋友给的，不是他们，他自己带的。你学校没有一个得第一的？有一个宁双阳的那个，双阳男子双阳他得了个高中就给他们别的是初中去比了。 阿杜，普朗普朗，把我马卡南巴尼亚，他们尼亚，把他们巴尼亚，库拉马卡南。今天吃。还行，那边有洗澡的地。那得卡西马卡南巴尼亚，厉害吗？我弟儿。为什么？粉底粒的，那么多。贵呢，我的。一天都干嘛？然后老师他。你朋友。他吃了，他吃个药，现在硬上在那儿摇的。哎呀，可怜。然后说今天上午好了，然后但好了那状态还不是很好，也没缓过劲儿来，然后还是挺那个最后。 Saling tukar makanan ya, anak saya kemarin bawa roti banyak, Toto bilang kurang, ternyata pada suka.
Ini kawan-kawannya jadi ngasih kembali ke Toto ini roti-roti kan kalau. Wow. Videonya sampai di sini dulu ya teman-teman. Nanti saya teruskan kembali. PJ, assalamualaikum.